tervist , head sõbrad , on nädala kommentaari aeg . Nigel Farage'i viimane kõne Euroopa Parlamendis võttis tabavalt kokku Euroopa Liidu olemuse ning samal ajal ka Farage'i enda karjääri . 1992. aastal pärast peaminister John Majori valitsuse Maastrichti lepingule antud heakskiitu konservatiividega hüvasti jätnud Farage on alates 90-ndate lõpust olnud üks Briti euroskeptikute juhtfiguure . Aastal 1999 valiti Farage esimest korda Euroopa Parlamenti ning sellest ajast peale on hallitanud eurokomissaaride suunal kõlanud muheda Briti huumoriga vürtsitatud torkeid , mis Inglismaa parlamentarismi traditsioonis on tänapäevani omal kohal , ent millega sujuvalt brežnevlikku süvameditatsiooni vajunud Kesk-Euroopa bürokraat pole ilmselgelt harjunud . Farage'i tähthetk saabus , kui 2010. aastal külastas parlamenti Euroopa Ülemkogu toonane eesistuja Herman Van Rompuy . pidu eurokraatide õuel kestis hetkeni , mil kõne hakkas pidama Nigel Farage , kelle arvates võrdus Van Rompuy karisma põhimõtteliselt hallitanud kaltsu külgetõmbejõuga ning kelle välimus meenutas Farage'ile madalama astme pangatöötaja oma . You have the charisma of a damp rag and the appearance of a low-grade bank clerk. And the question that I want to ask, that we're all going to ask is, who are you? I'd never heard of you. Nobody in Europe had ever heard of you. Endise Belgia peaministri Herman Van Rompuy valiku legitiimsust ja demokraatlikkust kommenteerides küsis Farage, kes te üldse selline olete? Ma pole teist midagi kuulnud. Keegi Euroopas pole teist midagi kuulnud. Kui Euroopa parlamenti külastas 2008. aastal prints Charles, kes hakkas ajama poliitkorrektset juttu kliimamuutustest ja Euroopa vastutusest sellega tegelemisel, seisis terve parlament kõne lõpus püsti ja kõlasid loomulikult ovatsioonid. Ainus rahvasaadik, kes istus, oli Nigel Farage. Loomulikult oli Farage'i tähthetkeks Brexiti referendum, millele anti Briti tabloididest maailma poliitika ajakirjadeni paljuski Farage'i nägu. Kui Brexitist ähvardas Theresa May vangerduste läbi saada pelk mälestus ühest realiseerumata rahvahääletusest, aktiviseerus Farage Brexiti partei juhina ning sai selle erakonna ridades viimast korda ka Euroopa parlamenti. Ilmselt pole vale arvata, et paljuski Farage'i ja tema selja taga oleva euroskeptilise osa surutis tingis selle, et Briti poliitilise nomenklatuuri lahutamatu mutter ja sajandite pikkuse pärandiga tooride partei pidas targemaks Boris Johnsoni isikus transformeeruda Brexitit selgelt toetavaks jõuks ning haarata Farage'ilt ja teistelt võimalikelt opositsionääridelt standard ning teha sellest enda lipukiri. Farage'i viimaseks jäänud kõne Euroopa parlamendis vaatas tagasi mehe poliitilisele karjäärile ning tõstatas esile ühe peamise Brexiti ajendi, aga ilmselt ka Euroopa föderaalriigi luhtumise tuleviku põhjuse. Tavalised inimesed, nagu Farage'i isa ja ema, olid omal ajal nõus ühisturuga, räägib Farage selles kõnes, kuid mitte poliitilise liidu ühise lipu hümni ja presidendiga ja lõpuks sooviga luua oma Euroopa armee. My mother and father signed up to a common market, not to a political union, not to flags, anthems, presidents, and now you even want your own army. Vot see peaks olema Euroopa riikide sajandite pikkusi traditsioone ja kinnistunud rahvusliku identiteeti arvesse võttes elementaarne tõdemus, ent ometi ei ole. Oma utoopias elav poliitiline euronomenklatuur ei saa aru, et just ühtse identiteeditu ebainimlikult kõleda ja pisidetaile reguleeriva hingetu föderaalvõimu kehtestamine koduste rahvusriikide üle on ja saab selleks peamiseks põhjuseks, mis Euroopa Liidu utoopialt külgetõmbe röövib, sundides rahvaid sellest järjekordsest vanglast põgenema. Once we've left, we are never coming back and the rest, frankly, is detail. We're going, we will be gone. On selge, et euroskeptikultel pole midagi suveräänsete ja sõbralike riikide koostöö ja vabaturu vastu. Ent oma totalitaarsust väga halvasti varjava ebademokraatliku keskvõimuga monstrumi vastu on küll. Citeerin, mida me tahame Euroopalt?
Kui me tahame kaubandust, sõprust, koostööd, suhtlust, ei vaja me Euroopa komissioni. Me ei vaja Euroopa kohut. Me ei vaja neid institutsioone ja nende võimu. Ma võin teile kinnitada, me armastame Euroopat nii UKIPis kui ka Brexiti parteis. Me ei salli üksnes Euroopa liitu. Nii lihtne see ongi, tõdes Farage. Ja jätkas. Ma loodan, et see on selle projekti lõpu algus. See on halb projekt. See ei ole lihtsalt ebademokraatlik. See on demokraatia vastane. Läänes, nii Euroopas kui Ameerikas ja mujal on praegu käimas ajalooline lahing. Globalism populismi vastu. Teile ei pruugi populism meeldida, aga nali on selles, et see on muutumas väga populaarseks. Sitaadi lõpp. Nii siis rääkis Farage, kes on omaks võtnud populismi mõiste ja teinud ühe propagandateaduse baasvõtte, pöörates selle positiivseks terminiks. Mina kasutaksin populisti asemel siiski patrioodi mõistet, mis on väärikam, aga see selleks. Autokraatlikust kasvatusasutusest vabanenud teismelise kombel hingab Farage kergendatult. Siteerin veel. Sissemaksetega on nüüd kõik. Euroopa kohtuga on kõik. Ühiste kalapüügireeglitega on kõik. Kiusamisega on kõik. Kiverhofstadiga on kõik. Sitaadi lõpp. Kõne lõpus pannakse Farage'i mikrofon kinni ning Euroopa parlamendi reeglite vastu välja võetud Ühendkuningriigi lipp käsitakse laualt ära koristada. And we'll look forward in the future to working with you as sovereign. If you disobey the rules, you get cut off. Could we please remove the flags? Me ei tea, kas Kiefer-Hofstadi endaga on kõik, ent tema mõistusega ilmselt küll, sest see viimane on lõplikult alla vandunud Euroopa liitriigi rajamise fanatismi ees, kui ta Brexitit kommenteerides tõdeb, et Brexiti peamine õppetund on teha Euroopa liidust veelgi tihedam liit. Verhofstad ja tema poolt esindatud sotsialistlikud föderalistid saavad ilmselt väga hästi aru, mis viis Brexitini, kuid nad ei tunnista nende põhjuste legitiimsust. No umbes samamoodi nagu poliitbüroo või keskkomitee liige ei tunnistanud metsavendlusele või liiduvabariikide separatismile viivate põhjuste legitiimsust. Need küll eksisteerisid, kuid lahenduseks oli esialgu tagajärgede kõrvaldamine, tavaliselt isikute näol ja seejärel põhjuste kaotamine loosungiga rohkem kommunismi. Veel rohkem kommunismi. Ehk teiste sõnadega, hoolimata sellest, et Brexiti põhjuseks oli Euroopa liitriigi ja föderaliseerumisprotsessi mürgitus brittidel, tuleks sarnaseid mürgitusi teiste Euroopa rahvaste seas ravida sellesama mürgi mitmekordse annustamise ja manustamise teel. Kui mõnel riigil on Euroopa bürokraatlikust ja brežnevlikust suunast kõrini, tuleb Kiefer-Hofstadi arvates lahendusena välja pakkuda veel rohkem Brežnevi stiilis bürokraatiat ja euroföderalismi. Palju õnne! Ilmselt ongi Farage'il õigus, et Brexit on esimene täht selle haiglase utoopia hauakivil. Igal juhul brittidele palju õnne ja kõikidele teistele palju jõudu sellest rahvaste järjekordsest vanglast vabanemisel. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi peatoimetaja.